Біз Гиннес рекордтар кітабына енеміз. Бірге ең үлкен құрақ көрпе дайындаймыз. Біздің мақсатымыз 25500 шаршы метрлі құрақ көрпе әзірлеу. Сен де қазақ халқының ұлттық нақышын сақтап қалуына өз үлесіңді қоса аласың. Иван Крылов атында қалалық балалар кітапханасына мата немесе дайын өнім алып келіп, бізге әлемдегі ең үлкен құрақ көрпе тігуге көмектес. Мекенжайымыз Әуезов көшесі 175-ші үй. Толық ақпарат бойынша 274-74-16 номеріне хабарлас. Акция «Рухани жаңғыру» бағдарламасы аясында Алматы қалалық әкімшіліктің мәдениет және мұрағат басқармасының қолдауымен, сондай-ақ Алматы қаласы орталықтандырылған кітапханалық жүйесінің қатысуымен өтеді.